Уабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳдырраҭара ҳалагоит ажәабжь хадала. Георги Лукава Қырҭтәылаҟа иоушьҭра иадҳәало аҭагылазаашьазы аҭҵаара иазку апарламенттә комиссиа аӡбамҭала. Ари аӡбамҭа ахәылбыҽха асааҭ 6 рзы даԥхьеит адепутат Илиа Гәыниа. Постановление Народного собрания Парламента Республики Абхазия о заключении комиссии по расследованию факта помилования осужденного Лукава. Народное собрание Парламента Республики Абхазия постановляет принять текст заключения комиссии по расследованию факта помилования осужденного Лукава. Настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Заключение Парламента Народного собрания. Парламент Республики Абхазия по расследованию факта помилования осужденного Лукава. Первое. Созвать 5 января 18-го года внеочередную сессию Народного собрания Парламента Республики Абхазия. Второе. Народному собранию Парламента Республики Абхазия утвердить заключение комиссии. Народному собранию Парламент Республики Абхазия в соответствии с конституционным законом Республики Абхазия о судебной власти представить президенту Республики Абхазия кандидатуру члена Конституционного суда и сформировать полный состав Конституционного суда для реализации его полномочий. Четвёртое. Передать в Конституционный суд материалы комиссии по изучению правомерности конституционного полномочия президента Республики Абхазия по осуществлению помилования. Комиссия в кратчайшие сроки представить в Народное собрание Парламента Республики Абхазия изменения в законодательство, ограничивающее помилование в отношении лиц, совершивших особо тяжкие преступления на территории Республики Абхазия. И шестое. Предложить президенту Республики Абхазия до рассмотрения вопроса Конституционным судом Республики Абхазия отстранить главу администрации президента Республики Абхазия от занимаемой должности. Принято практически единогласно. Ари аӡбамҭа апарламент аҿаԥхьа еизаз ақәшаҳаҭымхеит. Дара рҭахрақәа хазырҭәаауа аӡбамҭа рыдыркылаанӡа рҭыԥ ишахымҵуазы агәаҳәара аадырԥшит. Уажәы ҳазааҭгылоит амш иалагӡаны ахҭысқәа рыҿы иашьазеиԥшраз. Шьыжьнаҵы иалагеит Георги Лукава Қырҭтәылаҟа ишьҭра иадҳәало аҭагылазаашьа аҭҵааразы имҩаԥгаз Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәи аилатәара. Уи ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Атәыла ахада адепутатцәа иреилиркааит ипозициа зеиԥшроу Лукава иԥсахра иадҳәаланы. Начиная с сентября месяца 15-го года, после обращения ко мне руководителя Южной Осетии Тибилова по вопросу обмена людей, находившихся в заключении на длительные сроки, 25 лет и пожизненно, было принято решение. Я считаю, как глава государства, это политический акт. Акт, который нужно было выполнить с учётом тех процессов, которые складывались на период 2008 года. Ситуация была непростой, мы все её помним. Южная Осетия приняла на себя весь удар грузинской армии. И ребята, оказавшиеся в плену, были должны возвращены, и обращение президента Южной Осетии послужило поводом начала этой работы. Но этот процесс не был таким простым. Грузинская сторона на эти предложения выдвинула свои требования. Список, который, как говорится, нам был представлен, содержал более 20 человек. Если говорить о конкретных людях, то решение было принято по восьми на обмен. Я сейчас слышу, говорят о том, что это был неравнозначный обмен. В нашей практике были такие ситуации, когда мы получали людей без обмена. И это хорошо известно и связано с теми действиями, которые совершались во взаимоотношениях по данным вопросам с грузинской стороной. Это представители ребят, входивших в соответствующие подразделения. Точно так же с нашей стороны проходили некоторые процессы, которые были связаны с возможностью решения проблем по судьбам наших солдат. И количество, я думаю, здесь не самым главным образом является. Является возможность вернуть своих людей. Что касается длительности, о которой вы говорите, да, действительно, грузинская сторона настаивала, категорически настаивала на возвращении именно этого товарища, который в кавычках был в списках, предоставленных первый раз. Но, как и вам здесь заявили представители спецслужб и другие, действительно, мы пытались оттянуть по времени, как говорится, возвращение этого человека. Впоследствии начались политические процессы в самой Южной Осетии. Выборы президента. Начали мы практически с одного президента. В промежутке между выборами были дополнительные письма от исполнявшего обязанности. Эти письма у меня есть. И в последующем процесс этой работы был продолжен уже с вновь избранным президентом. Что касается, делалось это открыто или закрыто, парламент предыдущего созыва во главе со спикером парламента, чтобы это не скрывать от людей, я обратился к парламенту. Этот вопрос обсуждался в парламенте, и все как один заявили о возможности такой процедуры, о прохождении такой работы. То есть, а? Предыдущего созыва. И после получения практически добра на этот процесс мы продолжили эту работу. Никто никаким образом не собирался заниматься вопросами Жиба, если бы не было бы того преступления, которое было совершено на территории Абхазии. Грузинская сторона как раз-таки требовала Гиунашвили Нажиба, и который был отправлен в Грузию в обмен на Жиба. Что касается, я еще раз хочу, чтобы было понимание, касающийся Лукава, это процесс продолжения той работы, которая была начата по обмену с южными осетинами. У нас были такого рода прецеденты за историю нашего государства. Мы отдавали, и нам возвращали по истечению какого-то времени. И вы хорошо знаете меры, которые вот вами же лично бы принимались по поводу возвращения представителей ребят, служащих в спецподразделении, это тоже аналогичная ситуация была. Но и у нас были случаи, когда мы передавали безвозмездно, так называемые, в кавычках. Рузген Гогохия, не менее одиозная фигура, награжденный орденом Вахтанга Горгасала и являвшийся одним из активнейших участников партизанских движений, на совести которого было не десятки, а больше десяток убитых людей. И его вернули без какого-либо обмена. Точно так же возвращали Мамасахлиси, точно так же возвращали Малхаза Корзая, подозреваемого в совершении преступления по вертолету. К сожалению, это не было доказано. Только вменили ему наличие у него огнестрельного оружия. Но он был, и все остальные, отправлены с формулировкой: исключительным решением президентов разного периода в знак доброй воли. Иахьа Аԥсны Ахада Иусбарҭеи апарламенти рҿаԥхьа дырҩегьых ауаа еизеит. Атәыла Ахада Иусбарҭа аҿаԥхьа еизаз рахь днеит атәыла Ахада Рауль Ҳаџьымба. Азакәан ишаҳәо ала, азакәан исыднаҵаз ала схы мҩаԥызгеит. Ааԥхьара исымаз ҳашьцәа рҟынтәи ауаԥсаа реиҳабы аҳәара иҟаиҵаз ала ҳақәныҟәеит. Ираҳҭеит шаҟаҩы аҭахыз ауаԥсаа рашьцәеи ҳашьцәеи ҳәа иаҳаԥхьаӡо ауааԥсыра. Уи ашьҭахь иҟаз аҭагылазаашьа иҵегь абарҭ аусқәа рынагӡара азыҳәан ҳазҿыз, аамҭа зыжәгеи уажәы дызрышәҭеи, ҳарҭ аҳәынҭқарра аус аҿы зны иҟауҵаша ауп, хәыҷӡак инаскьаганы иҟауҵаша ауп. Исаҳауеит ирҳәақәо, иҟалақәаз ҳәа иззырҳәо. Аха уи изҳәо иашаӡам. Ҳара аԥара бжьганы, аԥарала аӡә даҳгазшәа, аӡә даҳҭизшәа, Агьырахь, иаартны ишәасҳәоит, абарҭ рҩызцәа азҵаарақәа рыӡбараҿы ианакәызаалакгьы аибашьра ааилгеижьҭеи аԥсахрақәа маҷӡамызт. Иара аԥсахра мацара акәымкәан, ус ианрырҭозгьы аҭагылазаашьа ыҟан. Избан акәзар, иара аҳәынҭқарра аинтерес азыҳәан, аҭагылазаашьа ҭышәынтәаларц азыҳәан абарҭ аусқәа анымҩаԥыргоз ыҟан. Агәра шәсыргоит, урҭ иреиуоуп ибзиаӡан ҳажәлар ирдыруа апартизанцәа реиҳабы Рузген Гогохиа ҳәа ара иҭакны иҳамаз. Урҭ иара игәыԥи иара дызхагылази ҳауаажәлар 10-ҩык, 20-ҩык инареиҳаны изшьуаз, усҟантәи аамҭа азыҳәан убыс иахәҭоуп ҳәа нԥхьаӡаны, аԥхьатәи апрезидент дирхырҳәыртә ада ԥсыхәа ыҟаӡамызт. Уи ашьҭахьгьы иаанкылақәаз, сара схаан ашәарҭадаратә структура санахагылаз, фҩык, бжьҩык рыҭан ҳара ҳаҷкәынцәа аруаа ахәыҷқәа итҟәаны иргаз ырхынҳәра азыҳәан иҳаԥсахуан. Уи ашьҭахь аӡәгьы даҳмоуӡакәан дара иандырхынҳәуаз ақырҭцәа рахь аҭагылазаашьагьы ыҟан. Жест доброй воли ҳәа нахьӡҵан. Иахьа ус саҳауеит, иҟауҵаз, унапы зҵаҩыз ақьаад ақәҵара иашамызт ҳәа. Агәра шәсыргоит еиҭах. Ақәҵара снапы зҵасҩыз, егьырҭ ашықәсқәа раан, дунеихаан, аӡәымзар-аӡәы иаԥимҵацызт уи аҩыза ыҟаӡамызт. Азакәан ишаҳәо ала сықәныҟәан иҟаҳҵаз усуп. Агьырахь, изгәаԥхо ыҟамзаргьы, изгәамԥхо ыҟазаргьы, аҳәынҭқарра аинтерес ишыхадароу ҳдыруазароуп. Иаша азыҳәан, ааха зауз аҭаацәарақәа еилыскаауеит ибзиаӡаны ргәаҟра. Аха ҳаԥхьаҟа макьана ҳарҭ ақырҭцәеи ҳареи ҳнапы қәаҵаҳмыҩӡац аибашьра аус атәы еилгоуп ҳәа. Уаҵәы ҳзықәшәо ҳаздырӡом. Иахьа аҭагылазаашьа мариаӡам. Хәышықәса, фышықәса иахьа Урыстәыла еиҳабы иҟоу дыҟанаҵ ҳхы иархәаны, даҽакала ҳхы мҩаԥаҳгартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Имариаӡам иахьа абарҭ аусқәа зегьы рынагӡара. Аха ҳажәлар ҳаигәҭасуа, рызегьы дасу иара игәы иаанаго ихы инҭашәо аҟаҵара ҳалагар, аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Иашоуп, иҳагу рацәаӡоуп. Аха уахык-ҽнак, шықәсык ала, ҩышықәса рыла иузыҟамҵо даараӡа ирацәоуп. Акыс иара аамҭа ҳазҭагылоу иахьатәи, ҳара ҳамацара ҳакәӡам изынҟьо. Урыстәыла дуӡӡа иахьа имҩаԥысуа ахҭысқәа шәарҭгьы ишәымбар алшаӡом. Амацәаз иҭакны аекономика карыжьырц азыҳәан, Урыстәыла еиларыжьырц азыҳәан иҟарҵо маҷӡам. Аха Урыстәыла ҳацхраауеит, ирылшо ала, иҳацныҟәо. Убри азыҳәан абарҭ зегьы ҳазхәыцны, ҳарҭ зегьы аӡәык еиԥш ҳааны, аҳәынҭқарра ҳаргылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамазароуп. Аха уажәы азыҳәан излазбо ала, џьоукы ус ргәы иаанагоит: ари ас иалҵуам, ари ас ҳақәныҟәар ауӡом ҳәа. Уажә иахьа акомиссиа еилатәоуп, ирыдыркыло ақәҵара сыздырӡом, аха ақәҵарақәа ас акәу, анс акәу, ирыдыркылозаалакгьы, ҳажәлар еиланажьыртә еиԥш иҟамзароуп, иҟамлароуп. Убри азыҳәан зегьы агәаҽанызаара ҳаман, зегьы ҳаидгылан, абри азҵаара ҳаӡбартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Анаҩс Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Жәлар Реизара ахыбра аҿаԥхьа еизаз рахь днеит. Атәыла Ахада иазгәеиҭеит идикылаз аӡбамҭа аҳәынҭқарра Аконституциеи азакәанқәеи ишырҿамгыло. Уи иара убас иргәалаиршәеит Георги Лукава иԥсахра иадҳәалоу аматериалқәа рыҭҵааразы апарламенттә комиссиа аусура ишаҿу. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Иахьа 25 шықәса ҵит, 1993 шықәса, Гәымсҭатәи афронт ала ианвар 5 рзтәи ажәылара еиҿыркааижьҭеи. Усҟан аидысларақәа раан иҭахеит 12-ла аԥсуа еибашьцәа. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟан анџьныр-сапиортә баталион иалазгьы. Урҭ еиқәшәеит Гәымсҭа аҩадатәи ацҳа аҟны. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. 2018 Аԥсны аҭоурыхтә хҭысқәа ирышықәсоуп. 25 шықәса ҵуеит аԥсуаа аибашьраҿы аиааира ргеижьҭеи, иара убасгьы 10 шықәса ҵуеит Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла иазханаҵеижьҭеи. 25 шықәса раԥхьа уажәааны Аԥсны имаҷымкәа асы леит. Убас ишыҟазгьы, атәылахьчара аминистрраҿы еиқәдыршәахьаз аплан инақәыршәаны, Гәымсҭатәи афронт ала аӡиас ирны ажәылара иалагеит ҳаибашьцәа. Амҩала ицоз аминақәа ирхаԥымжәарц азы дара ыҵхтәын. Ари аус нарыгӡон асапиортә баталион иалаз. Дара есышықәса еиқәшәоит Гәымсҭа аӡиас аҩадатәи ацҳаҿы. Иахьа, ианвар 5 рзы, 25 шықәса ҵуеит аинженер баталион ҳаҷкәынцәа аиҳарак раԥхьа иахьҭахаз, абраҵәҟьатәи Ешыра ажәылара аныҟаз. Ари аҽны аибашьра аветеранцәа иргәаладыршәо маҷӡам, зегь раԥхьа иргылан ирыцәҭахаз рҩызцәа. Амшқәа нас иаҳгәалаҳаршәо рацәаӡоуп. Ицәгьаз аамҭа ҳҭагылан. Ҳгәыԥ аҟнынтәи 12-ҩык убра иаҳцәҭахеит. Галактион Чықәбар ҳкомандир иакәын, убригьы убра даҳцәҭахеит. Асапиортә баталион иалаз аибашьра аветеран Ҭемыр Џьарсалиа игәалаиршәон урҭ амш хьанҭақәа ирыцыз ауадаҩрақәа, амшқәа шыцәгьазгьы асапиорцәа рҿаԥхьа иқәгылоз адҵа аҵыхәтәанынӡа ишынарыгӡаз. Атәылахьчара аминистрра анџьныр-сапиортә баталион аҭоурых иазку ашәҟәы ҭижьит Руслан Хәаџьаа. Иара иазгәеиҭеит ари аус аҿы акыр ацхыраара шыҟаиҵаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иахьа хәыҷык гәышьҭыхгак ҳамоуп. Руслан даҳзааԥсеит, ҩышықәса раҟара абарҭ аматериалқәа еизигон. Брошиура ҵасны иахьа иҭыжьуп раԥхьатәи аекземплиарқәа. Убри ҳаирбоит ҳәагьы иааигеит. Ааԥсара акрадуп. Шьоукы ҵаауеит абри аибашьраан ҳбаталион аԥхьа адҵа иқәыргылаз. Инарыгӡо, инарымгӡо. Иҭахақәаз рыла иубоит, 12-ҩык ҭахеит ҳбаталион аҟынтәи. Рыԥсҭазаара ахҭнырҵеит иахьатәи ҳамш азыҳәан. Гагра ахақәиҭтәра ашьҭахь ноиабртәи 1992 шықәса рзтәи мраҭашәарахьтәи ажәылара анаҩс, аибашьра иалагеижьҭеи ианвартәи 3-тәи акәын. Усҟан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рҿаԥхьа ишьҭаз адҵа аҵыхәтәанынӡа ирзынамыгӡазаргьы, аӷацәа иддырбеит ҳаԥхьаҟагьы аԥсадгьыл ампыҵахалаҩ иҟнытә ахы иақәиҭыртәаанӡа абџьар шышьҭарымҵоз. 25 шықәса раԥхьа Гәымсҭатәи афронт аҟны иҭахеит 37-ҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Ихәны ақырҭқәа иртҟәаз аԥсуаа аиҭныԥсахларақәа раан рыԥсҭазаара иалхноуп Гәдоуҭаҟа ишынарышьҭыз. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы ианвартәи ажәыларагьы трагедиатә хҭысны иаанхоит. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ианвартәи ажәылараҿ иҭахаз ргәаладыршәон ҳреспублика араионқәа рҿгьы. Убас есышықәса Гәдоуҭа ақалақь агәаны игылоу иҭахаз ҳаибашьцәа рбаҟа ашҟа инеиуеит араион ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Иахьагьы ари агәаларшәаратә мш аҽны араҟа ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз Аԥсны ахьчаҩцәа ранацәа, аибашьра аветеранцәа, араион анапхгаҩцәеи аизара адепутатцәеи аҿари. Егьа аамҭа царгьы, абиԥарақәа ргәаларшәараҿы иҟазаауеит аҵааи аси ирызнымкылакәа Гәымсҭа ирыз афырхацәа рыхьӡқәа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа шамахамзар ақәа леиӡом, аха асабша аухеи ашьыжьи маҷк ақәа леир алшоит. Уахынла 6-11, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит.